zero. I'm going to present you. As well. Ndikona kuti yazizira pakati apa utsogola mabira muja makona kuti tempo yazilisa so pano amene apanikiza apita amene scojas ndationa kuti zikhazi wanda moto anzanga fortune 30 minutes mchigawo choyambirira Women's FA Cup of Nations 2026. Leticia pereka mpira chapapira pang'ono ndi Irene Khumalo namene apapira zobweza mpira kwa Mese Sikelo akoza kumenya mpira wautali ndatsika na timu imene ya Malawi amene ali pa mpira tsopano kwesa kuti athamange nawo akalowe mgawo na timu imene ya Egypt zamenya ndi mpira wautali aupesapo ndatsika na timu ya Egypt chapakati penipeni kungomenya poso mpira wautali anali kachocho na mira ari Abdullah Kore ndatsika na timu imene ya Egypt namene ali pa mpira zotsetseretsa chapakati penipeni adzautumiza gawo lina koma wakanika kuti aufikire Nadine Gazi wakatulukapo mpira kuti ukhale ponyana manja awatsika na timu imene ya Malawi tukamba kuti 30 minutes zapita masana amene wa Egypt 0 Scorchers 0 mene zikuendera abweza mpira kwa Mese Sikelo kudzotsetseretsa tsopano kuti athamange ndatsika na timu imene ya Malawi Rose zapereka kwa Irene kwesa kumuyang'ana Leticia zoperekanso kwa Rose wapenya mpira wautali kuti akusumbepo amamuyang'ana Temwa komabe ndi Egypt imene apezapo mpira akulimbana ndi Benedetta Mkanawiri komabe ndi atsikana Egypt amene atulutsa ndoponyera manja wa timu ya the Scorchers msanga Benedetta komabe ndi timu ya Scorchers imene pa mpira tsopano Temwa zapereka mpira kuti abwere defense wapereka kwa Temwa chiganizo ngakhale umthandizi referee chimamvuta kumeneko koma kwenda khala kona kupereka mpira bwino kwambiri fifth chinzimu wa Temwa chawinga koma ikufika tiona kuti akhale akupanga zimene zimene kwanthawireyo modani atsikana amene wa Egypt. However pakadali pano zikwathekera 32 minutes zimene zapita ni Egypt 0 Malawi 0. Tizilombo tolusa timeneto tachalira kudya mwankhanza zokolola zanu. Sitikusamalanso zoti khasu limapweteka. Tikuteremu ali machelu apanga kale ubale ndi Farmers Hope Agri Suppliers. Awa amapezeka ndi mankhwala opha tizilombo monga Profas 500 EC, Cyperfans 200 EC ndi ena ambiri. Farmers Hope Agri Suppliers amapezekanso ndi mankhwala ogoneka njere za udzu ndi opha udzu omera kale komanso oteteza ndi ochiza chiwawu. Iwo ali ndi sprayers amtundu osiyanasiyana. Alinso ndi fertilizer okulisa ndi oberekesa monga CAN, NPK, urea komanso D-compound ndi wina wambiri. Farmers Hope Agri Suppliers amapezeka kukanengo kulilongwe komanso kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Mukafuna kuimba phone chayani 0992 935586. Farmers Hope Agri Suppliers tizilombo tonse timvera fungo ulendo. Malawian youth, this is your moment. Did you know that Malawi's public debt affects your future from employment opportunities and education to business growth and national development? Be part of history by attending the first ever National Youth Symposium on Public Debt Transparency and Accountability taking place on the 5th and 6th of August 2026 at Crossroads Hotel, Lilongwe under the theme Reimagining Youth Engagement, Debt Transparency and Accountability. Engage with government leaders, economists, policymakers, civil society organizations,
and fellow young people as you discuss practical solutions to Malawi's debt challenges and contribute to a more transparent and accountable future. This is your opportunity to raise your voice, share your ideas, influence the conversation, and be part of a meaningful change. Your voice matters. Your ideas matter. Your future matters. Join us on the 5th and the 16th of August 2026 at Crossroads Hotel, Lilongwe for the National Youth Symposium on Public Debt Transparency and Accountability. Academy kuluwila mdziko la France kutumikila timu ya dziko lino Rose wamwitsa chigoli cha timu ya Scorchers anapatsana bwino Irene Khumalo kuluwitsa mpira mkati kukafika kwa temwa kupeleka kwa Rose wamwitsa chigoli cha timu ya Scorchers the Egypt 0 Scorchers 1 Suzana zapa mwamba kwa mbili nzanga foje njigoja buna imero nya Rose gadzere mu jigawo choyamba imeneji mpira kupatsirana mwamba nzanga foje kuchoka kwa Irene Khumalo kubeka nkadi upeza temwa osadzikonda yayi chifanya ujazura amakhan traffic mpeza mbili amene obendana na Rose kupeza mpira finishing good, impressive goal. Nzanga Fortune. That's to goal as Scorchers 1-0. Bamba ba Egypt. Nena kuli defending yoru. Uba iseta inde kwa bena mungu fika about zishidike basi. Yatsogola Malawi. Koyamba kusewela ku Women's Africa Cup of Nations. Ngati zinga tele chonchi. Ndekuti tiziyangana gaurina. Kumapempero. Noti zipitilile kwenda ngati pene sikwendera. Kwa Malawi ochuluka, aliponso ochuluka. Amene akupeleka support kwa tsikana amenewa. Yikubwera so ndi the Scorchers. Uyu ndi temwa. Oh, mchingilapo. Kumalanga ponda tsikana timu ya Egypt. Amene pampila tsopano. 7 minutes mesa pita po masuna amenewa. Alandapo chapakati penipeni. Nadi Madina Nguluwe. Zapeleka mpira kwa Rose Faduka. Menya mpira utari. Ndibe winadi yesu wa timu ya Malawi kungosia sokuti utuluke kumeneko. Atulukapo kuti ikale goki atika na timu imene ya Egypt. 37 minutes. Spesa pita masana amenewa. Egypt 0. Malawi 1. Zamenya mpira utari. Sika na timu ya Egypt. Chotsa ponso di Malawi. Kutoka panya manja watika na timu ya Egypt. Agaponya ndi manja tika na timu imene ya Egypt. Au kaponya Yasmin Muhammad. Kuma watuluka poso kumene kwena kala kokeki. Kokeki ya timu ya the Scorchers. Au yambapo mpira mchanga na gatachana Messi Sikelo. Zapeleka mpira kwa Rose. Menya mpira utari. Nadi Rose Alfandika. Abwere natika na timu ya Malawi. Kuchotsa poso ndi Egypt. Chotsa chapakati penipeni kwa mapesa na nyama atika na timu ya Egypt. Utabwere amgwetsa pondi free kick. Yatika na timu imene ya Egypt. Nafika mola kukika kumeneko. Akudanda ula mfika na timu imene ya Egypt. Festi chimzimu. Na mena Afrika mola kukika kwa Nadine Ngazi. Fortune mwina mbufigira kwa gesi none mnamuno wishirika ndijana wene wajabu. Fuandi mwona ngadukuti, of course there was contact extraordinary, that match was minimal. Mwina mena mwona marifarini meni ngone feo maka musiana. However, the free would mene ya Egypt, Cleopatras. Nadine Ngazi. Namina nani passing just number 7. What timu imene ya Egypt. 39 minutes. Smena zapita masula menewa. WAFCON 2026. Egypt 0 Malawi 1. Utega mukuti joina kumene. Zamenya free kick mpilosa kana bwino kweni. Ndi koki kanyama ayatigana. Ndi koki katigana timu imene ya Malawi. 1-0 dimene ziriri. Wachotsapo mpira wachabe kwa mbili. Messi Sikelo.
ndinkhani imene ingakambidwe somwina ya mchigawo choyamba kuchotsa mpira upya kwambiri Messi Sikelo Suzana Nkoma waibu timu ya Malawi Sikelo pamene akufunika kuti akuyenda kuchita modelo chifukwa mipira anapita na mkangapo konse atsikana amene wa Egypt komano Messi Sikelo anayesetsa kumbali yake kuchotsa mpira imene chifukwa panakhala kuti mwina samangi step up ndiku kuchotsa mpira ngati imene panakhala bovuta amwina kubwezi pano kukamba nazo kuti game imene ili kapena even 1-1 wakapena mwe iwo akutsogola fa mipira imene ndi ngapo imene ukesa ku Messi Sikelo so goalkeeper zitero munthawi yake imene kwenda kuyanchira kwenda kuyanchira Irene Khumalo pereka mpira muyang'ana Faith ibwere ndi Malawi ibwere papila tsopano temberuka pamwamba akweza kuika mpira mwino ndi Malawi Letisha zapereka kwa captain Tabitha zapereka mpira mwino kwa Rose akweza kuleta mpira mkati the Scorchers mkati akanatha kula kuitsana soka ukadikona ya timu ya Malawi anadi Noora amene watulutsa kumeneko mwina anakamsira golobo mwina anakamsira kumeneko miscommunication mwina sana kandeni bwino sana mvene bwino atsikana amene wande zikuoneka kuti pamene wajasi mwina anthu zinyeka atsikana amene komano at least wandimwa kuti mwina wapita behind for a corner so Rose kusema kona kumenyetsa chitsulo akanatha kuchinyiratu Rose Smith Kanzere ngati yinyiratu boki basa naona kuti wewe utomona kuti mapita ukamenya chitsulo chamwamba apa post komano free inali of course inali kona kuti akanatha kuika nkadi however it's also good to be ambitious nganga for you 41 minutes minutes apita masuna menewa 41 minutes the Egypt 0 Malawi 1 Egypt 0 Malawi 1 Women's Africa Cup of Nations 2026 Morocco izi sizobwereza ndi zeni za live nkuteka ena kudzidzimuka ndi timu ya Egypt ali timu apititsa pamwamba Sikelo anachedwa pang'ono anakwenda na Dini Ngazi anantukulira Messi Sikelo komano kuona kuti wapita wamwamba mwayi kuti wapita wamwamba chifukwa Messi anali maganizo abwino of kulowa nkati kuja komeza kumathandiza pena kwapena kumatolanga backsanga Messi achitikira mmeneko zakuchitika kuti mpira wapita wamwamba komano anali maganizo abwino Nadine atsikana wa Egypt Nadine Ngazi still Malawi kutsogola 1-0 Zuko Melabe Malawi chikoli chimene wamwetsa Rose chimene chikusiyanitsa matimu awiri amenewa muli a Rose angapo uyu ndi Rose Kanzere amene wamwetsa chikoli cha timu ya the Scorchers menya mpira utalitali kwesa kuti ausumbepo kumeneko kwesa ndatsikana a timu ya Malawi kuti athamange tsopano akuthamanga ndi Tabi kati achotsa yatsikana timu ya Malawi auya papa mpira msangamsanga apereka mpira kwa Irene Khumalo chamambuyo uyu tsopano ndi Rose Alfandika akuna mgwetsapo munthu ikona ka free kick yatsikana timu ya Egypt amgwetsapo Farai Eomade anali majina Gulu amene nakafika mola kwika kumeneko akwenda kusama fuba masero age ndi timu ya Nigeria na basiro yellow card and mene nkafika chigoja chiwili sana jedemo kwambiri nsikana mene ndofunikira pakatipo akupira ntchito yotoma ndiko kwambiri koma kwenda kumasamala kamafikira maplayer aje fuba kungota mpatse ampange caution abobo mpatse caution ndekuti zikhale kuvuta unazo kuti mwina musungebe faopa kuti mwina zichitika songo mpatse red card mukatero you are reduced to 10 so ndipofunga kuti asamale nsikana mene majina nkulu pangani star 4342 star 17 hash star 4342 star 17 hash tiketu kwambanitsa ma 100,000 kumapeto kwa masera mene wa pangani star 4342 star 17 hash star 4342 star 17 hash kuti mukhale ndi mwayi wopambana 100,000 kumapeto kwa masera mene wa mukalo
kulowa kochuluka ndekuti mudzipatsa mwayi wochuluka kuti mukapambane 100,000 44 minutes. Akaseme free kick atsikana a timu ya Malawi. Malawi the Scorchers. Uyu Rose alifandika apeleka mpira kwa Irene Khumalo. Khumalo kumenyetsa posto katswiri wa timu ya Egypt. Kudzapatsana ndi atsikana Egypt. Menya mpira wautali. Koma ndi Malawi imene pampira akuti bwanji kwenikweni Suzana. Akuti kuna kuti bane contact amene kundabeka ngati free kick kuti imene ya Malawi or no, it's a throw-in. Star 43 for the team. Star 17 hash. Star 43 for the 2. Star 17 hash. Kuti mukhale ndi mwayi opambana 100,000. Amugwetsapo Faith Chinzimu. Faith Chinzimu amugwetsa ndi free kick ya timu ya the Scorchers. Aonjezapo kumeneko Suzana. Aonjeza 3 minutes mchigawo choyambira chimenechi so far so good kuti mu Malawi mukamatsogola. Muziwaneseso mtima kuda kuti mufuna zina zochulukaso. Chifukwa mlimezi kwani they're still attacking, they're still pressuring Egypt. Akona kuda kuvutikabe defensively, they are trying so hard. Zimene zimafunika zimene zonzanga fortune. Akaseme free kick. Irene Khumalo. Aseme free kick Irene Khumalo. Paliso Tabitha Chawinga. Irene Khumalo komanso Tabitha Chawinga. Irene zasema mpira bwino mkati manja mwa goalkeeper. Pa 3 minutes zimenaonjezera tichotse a minute titsale ndi zinazo. Koma ndi Egypt 0 Malawi 1 mmene zikuendera masewera amenewa in the Africa Cup of Nations, Women's Africa Cup of Nations. Yibwere ndi the Scorchers akweza kulowetsa mpira mkati wabwinoni kwenu kampezaso Faith Chinzimu ungo ikamo aikanso chigoli chachiwiri atsikana timu ya Scorchers ndi Egypt 0 Malawi 2 kusumba kuchotsa goloboy ukampezaso Faith analowetsa mpira ndi katswiri Benedetta Nkandawire namene nalowetsa mpira wachabe kwambiri mkati umene na usumba Faith Chinzimu chigoli cha pamwamba kwambiri Suzana. Chigoli cha mwamba zanga fortune chigoli cha bwino kwambiri kuona build up Benedetta Nkandawire neka mpira bwino mkati Faith kuheda kuyambira goli wanesetsa kuyotsa. However ma defender sana mtandize rebound Faith yemweyo player kuchotsa mpira goalkeeper. You are defender, you are there to defend. Then yemweyo wino wahedayo ndikoza rundi kwabanga so rebound kuchinya. What are you doing? So chigoli cha bwino kuti mimene ya Malawi atsogola 2-0 zona kuti zikuoneka bwino kuti mimene ya Malawi and pangosangina ma seconds kuti mine chigoli chombe mine chichite kupena kupitako. I believe unazo also to continue with whatever you're doing for kuona kula kuchita bwino kwambiri atsikana mene wa Scorchers. Inafa 6-0 pamwamba pa waneba Zambia Marcelo amene Babula Banda waku Zambia mudzi mwa atsikana opsa kwambiri anamwetsa yekha zigoli zokwanira 4 ndikuti ndimwe kujibwera nchusu zina yake chituzi yake nchibedi kubeke banzanga foje 6-0 sizigoli za masewerazo kuba chigoli chamba ikuona kuti atira bombo zanga foje. Chigawo choyamba cha timu ya Scorchers yatsogola 2-0 zigoli zobwera kudusira mwa Rose Kanzere komanso Faith Chinzimu amene amwetsera timu ya the Scorchers. Egypt 0 Malawi 2 kupitiriza kupereka chisangalalo kwa Malawi kwa nthawi yayitali kakhala tikulira kumasewero osiyanasiyana koma Scorchers imene kubweretsa chimwemwe pa nkhope za Malawi. Suzana chigawo choyamba kuchifurukuza motani? Chigawo choyamba chigawo chosangala kumbali makamaka ya timu ya Malawi funa kuti